и зуда ялаяр вай хьехийна долуш долу хӀуманга вай хилча а, хӀокху чохь дукхах болчарна ца хаьа, цу юкъахь мел дукха керла хӀуманаш ду, цу юкъахь хьийзаш. Оцу олуш хетташ йолу хӀуманаш, хӀора хӀума, шен цхьа бой юкъахь хьарчош, шен цхьа бантик хьарчош, и хӀуманаш суна хӀинца бен дина дац, масала. И лелош дуккха хан хилла, и хӀуманаш, и бой хьарчош, и бантик хьарчош, специально белхан бой хилла, цунна уьш мах хилла, и дерриге и хӀуманаш цигахь ду, дийца дуккха ду уьш, цхьаьнгга хаьттачохь боху, хаза дац и боху цо. Дера ду, хаза хьал ду иза. Амма кхин а хаза хӀун дуй? АллахӀ Делан хьехам ладугӀучу хенахь кӀадбуш болу дог, и ду кхин а хаза. АллахӀ Делан хьехам ладоьгӀчахь бӀаьрг кхидолуш болу бӀаьрг, и бу кхин а хаза. Вай ойла йичахь, вай хаза хӀун дац вай, вай гергарчу нахана а вай ца карош йолу тӀаьхьа хан. Вай массо а вай дуьйцуш долу оцу яхье а гӀоьртина, хӀокхуьнца ца хьаьжжа йиш яц, хӀокхунна ца вахча йиш яц, хьуьллачунна тӀаьхьа ца вахча йиш яц, хьуьллачунна цхьа хӀума хӀара ца дича йиш яц, хьо метте хӀара ца делча йиш яц бохуш, вай цхьа гуттар а гулдина, гулдина долу хӀуманашкахь хаза ду уьш, нийса ду уьш, ду, амма вай ойла йичахь, вай массо а, вай оцу керста нахал а кхин а сов дой чу хьаьдда дуьйцу хьо дуьненна аьлла карадо-кх вайна, хаза дац вайна, нагахь сан сарралц болх бина со гӀелвелла ву аьлла, хьаъ эцна Къуръан доьшийла цо иза, со гӀелвелла ву аьлла цо ца деша, и дац хаза. Хаза хӀун дац аьлчахь вай, вай чохь кхуьуш долу бераш, охьа а хиъна, кегий уьш болчу хенахь, 5 минот царна яйар. И 5 минот хьажал, хӀума лачкъийна мегаш дац хьуна, пуьчаш ботта мегаш дац хьуна, ша делла долу дош кхочушдан деза хьуна. Нехан хӀума, нехан пурба а доцуш, цунна ручка елахь а школехь хьаэца мегаш дац хьуна. Нехан юкъара йолуш йолу парта ю хьуна, цу парти тӀе вирийла, я пена тӀе хӀума язъян мегаш дац хьуна, я цу тӀе ког хьакха мегаш дац хьуна, аьлла, вай и 5 минот яй, вай хан ца тоар. Вай оцу урокашна ца йича ца довла бохуш, оцу урокашна йоьчара и хан йой оцу берашца. Амма и 5 минот юй оцу бераца дийнахь хьа а лаьцна, вай и яйъаш ца хилар, и дац вай хаза. Хаза дац ца деш долу тахӀажжуд хьо хьаьжчахьа, Хьасанул Басрин вай хьалха дийцина ду иза, цхьа стаг тӀевеана, хатташ, дуккха ниӀматаш юкъа вахана ша, цхьа а проблемаш, цхьа а хӀума а шена хилаза дуккха хан ю шен, массо а хӀуманна тӀе аьтто дӀабоьдуш бу шен, ша Дала дӀатесна те ша, аьлла шен хьолах аьлчахьа, цо хаттар дина: хьо тахӀажжуд деш вуй хьо? Ша вац аьлча, хьоьгахь хӀун дика ду аьлла боху цо. Хьоьгахь хӀун дика ду аьлла? Хьасанул Басрин цуьнгахь дерг цхьа дика а ца хеттана. Цо дуьйцуш долу ниӀматаш ниӀмат ца хеттана цуьнга. Хаза доцуш долу хӀума ду-кх, нагахь санна вайна, вайна юкъара долуш долу хӀуманна, вай накъосталлин дан, вай йиш кхочуш ца хилчахьа, вай хьаэцна Къуръан Ӏамо вай йиш ца хилчахьа, вай Къуръан тӀехь дуьйцуш долу цу маьӀнах кхета вайна и мотт Ӏамо вай йиш вайна хан карош ца хилчахьа, тӀаккха ду-кх и хаза доцуш долу хӀума. Вайна юкъахь бусалба дин Ӏамош, деша бахана болу нах ма кӀезиг бу-кх уьш. Церан хьал вай хьовсарца, ма гӀийла ду-кх вай церан хьал, гатта ду те, муха ду те хьовсарца, мел дукха ду и санна долу хӀуманаш вай дӀа ойла йичахьа, хаза доцуш долу хӀуманаш. Тахана вай уммат ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума ситтар дӀадехар дийцина долуш долу. Вай тахана вай урамаш хьаьжчахь, ма даьсса ду вай урамаш.